Hi, good morning once again. It's me, Nesta, the black teacher. Just like I promised, monga ndalonjezera kuti ndibweranso ndi nkhani zina ziwiri zitatu. Nkhani yoyamba tiyambire ku Nigeria ndi ku Burkina Faso. Nigeria ndi Burkina Faso ndalankhulapo ndapangapo mavidiyo okamba nkhani ya asilikali amene anali pa ndege dziko la Nigeria, asilikali okwana 11 ya amene ndi a Air Force, asilikali a ndege nkhondo za mwambamwamba ya amene anagwidwa ku Burkina Faso. Ndege yawo itatera ku Burkina Faso, dziko la Burkina Faso linanena kuti ndege yawo yalowa mdziko lawo opanda chilolezo ndipo anawagwira kuti afotokoze. Kumbali yawo a Nigeria amanena kuti ifeyo tasatira malamulo a international ya dziko lonse malingana ndi za ndondomeko zimene ndege zimayenera kuchita akakumana ndi mavuto, makamaka emergency landing. Kuti ndege yakumana ndi mavuto mwambamu mwangozi imayenera itere pa airport kapena airstrip yomwe ili pafupi. Iwo amatero koma Burkina Faso ndi atsogoleri awo ananena kuti ife sitikhutitsidwa ndi explanation imeneyo, tikufuna dziko la Nigeria libwere lidzatipange engage. Ndi dziko la Nigeria limapanga zinthu zonyalanyaza chifukwa anthu amenewa akhala ku Nigeria, ku Burkina Faso masiku pafupifupi 10 chi agwirireni komano finally nthumwi za dziko la Nigeria zinapita kumeneku, nthumwi za military ya Nigeria komanso atsogoleri a ndale a Nigeria anapita anakakumana ndi president, mtsogoleri wa nkhondo wa dziko la Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ndipo analankhulana kukambirana ndipo apanga resolve nkhani ija. Anthu amenewa 11 sopano apangidwa release ndi ndege yawo kuti achoke ku Burkina Faso. Nkhani yabwino, ma neighbors Nigeria ndi Benin ndi Burkina Faso ndi ma neighbor, and ngati ma neighbor is something good, something nice. Ena amafuna ataona zinthu zizitapanga escalate. Kunali anthu ena ku Nigeria andale ena amene amapanga amalankhula zinthu zoti apange encourage asilikali a Nigeria apite akapange attack Burkina Faso. We don't want this type of conflicts in Africa. We want peace, we want African development. And Nigeria and Burkina Faso, they are neighbors. They share a lot in common, including chikhalidwe, and people to people relationships, so zimene zizi sizofunika ndiye. It's good news, they have been released, lessons have been learned. According to the reports, amakambirana za kupanga build trust, kuti we don't trust you, we don't trust you. Chifukwa chonena kuti Burkina Faso, Mali ndi Niger anatuluka mu gulu la ECOWAS, grouping ya ku West Africa. Iwo anatulukamo, anapanga alliance yawo ya maiko atatu yomwe ena akuona ngati kuti alliance imeneyi ndiyofuna kuononga ECOWAS. Ndiye amayenera kukambirana kuti adzikhulupirirana kuti zinthu zikamachitika asamapangane suspect yetu. Anyway, tili ku Nigeria komweko, nkhani ija mwayikumbukira, nkhani yokhuzana ndi ana skulu apa skulu yotchedwa St. Mary's ya mpingo wa chikatolika amene anagwidwa ndi aphunzitsi awo. Ana skulu ndi aphunzitsi pafupifupi 300 amene anagwidwa. Mpaka lero ana ndi aphunzitsi ndiogwira ntchito pamene pafupifupi 150 sanatulutsidwebe, adakali m'manja mwa zigawenga. Weekend iyi kunali mwambo owalandira ana ena amene apulumutsidwa, amene apezeka, and amalumikizana ndi makolo awo, and it was very emotional chifukwa kudakalibe anthu amene ochuluka amene achibale awo sanapezekebe mpaka lero. Ndi nkhani zomvetsa chisoni, nkhani zopatsa mantha zimene zikuchitikabe ku Nigeria, northern Nigeria kumeneko.
ena ndikumafunsa kuti kodi Nigeria mukukanika kuthana ndi security ngati ma-terrorists, ndi military yake yamphamvu yake iti. Ndizoonadi, ndi argument yomveka, ngakhale tiyenera timvetse kuti kulimbana, kumenya nkhondo ndi asilikali kulimbana dziko ndi dziko ndisosiyana ndi kulimbana ndi ma-terrorists. Ndi chifukwa chake mpaka pano America ndi dziko loti lamphamvu, asilikali amphamvu, koma daily anthu amakhala akuphanabe ndi mifuti kupangirana zachiwembo. Ndizovuta kuti munene kuti asilikali ankhondo aja alowe mdziko mayambe kupanga zinthu. It's very complicated. Anyway, chabwino. Tili ku Nigeria komweko, dziko la Nigeria, asilikali a Nigeria kapena tinene kuti Nigerian Air Force yalengeza kuti yagula ndege kapena ikugula ndege za nkhondo zokwanira 24, dilu ya ndalama zambiri mabiliyoni ku dziko la Italy. And mafighter jets amenewa athandiza asilikali a Nigeria kukwaniritsa zina ndi zina za zomwe tikulankhulazi, zopanga access ma regions amene ali isolated ndi Air Force yawo. Akugula ndithu mafighter jets amenewa ndalama zambiri, zikomo kwambiri.